abantu baminto ngaitoko irwa ngaimoko irwa abantu baminto ngaimoko irwa Honi babo ikoye bakorwanerere kiama gekoroku Jubilee na DCP eke maana bosobolimo omonto minto Jubilee agotoira ebwate segi enyombe gotuma itogotia tora chenyomba tokareki tosa William Ruto na bwate nyomba ebwate oboke ebwate sukari ebwate omoito ngoso atole Nyamira mwangokiri Kakina no mogaka ndiyakubori omusubati obosani mbora abakuriye karamu osabe suti mo muromo abo ekyagerere tabwati osabamba kesaiga obatebiga igamwane baby come ekali muaye omanya babatebi this is my house of 10 years are you coming lakini nyore nyomba ne yangu muromo abo esuti abegete igasa bete no nyanda ato mwabo use ya sokoro yaye kwaligere this stadium mumuro yare organized whatever you will be my husband neke maene kwanyora is a good husband ekyagera na manyite mnabo korusiararia yesieli wono muntu taba ngaina mugenda se mutamanyiti muchiko karaki tuchiko chandeka Ruto tuatabire na kitogokora tokunere Osoro Jafet Jerusalem Okonya abantu baminto banyamira Toligi omonto koroku Aden Duane Omo minister wa afya Totebi unti abanyina bana bagaka batarwaka ne rusha Ekyabera chisemo chinde Sha is working 100% Nki sha yatariko kalera nyamira Emoganye tobara ibogo cha momande waka ne rusha Obo ruwaire mbomanye te chinsa bogocha Osoro ntocha Tokwane togende. Our people in Nyamira are suffering. Sha is not working.